kayieu naliki irmaasai njere ore imbaa nitodua te social media naa kitodolu kirekenyisho sapuk oleng erikore entoki najo political dishonesty and conmanship. Amu midimayu peyie edumunye oltung'ani aya iltung'anak lenyenak atua hoteli nelo aitaa kulikae ilchaamani leme ninche. Kiyiolo yiok ajo ore apa iltasati logira arikoo ina tonata oltaarruosero naa oltasat likianyit oji Matiko lole Sadera, lolo Kurto, loo Seuri. Nikindipa entumo itu etumi enkoitoi natuutieki oltung'ani obo. Naa ipasa taadii itodolu oltung'ani kirekenyisho naba nejia anaa dishonesty naa embaye ena nalo atua integrity oladuo tung'ani. Njere mee oltung'ani oisiligayu naaji tenishori orinka lelo osho anaa metanapa amu ipasa taa itodolu ajo kelo abatat iyiok tenkaji nelo aya mbaa nemishaakino. Kebaa metabaiki yiok kutuk elo arror ele osho oltung'ani leijo ilo tenipang'aki Nairobi anaa tenishori mandate ele osho pooki. Kayieu najoki irmaasai nisulaki sapoti latii ninye nanu enkoriong' o yiok pooki lotii enewueji. Ekimbung'ate yiok kulo otii enewueji kira ajo